Cat Cooking. La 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 la, miau miau miau. Hola cats, espero que se encuentren súper bien y el día de hoy vamos a hacer unos deliciosos panquequitos de choclo. Y para hacerlo necesitamos 170 gramos de harina preparada, que equivalen más o menos a 10 cucharadas. Ojo, si utilizas harina sin preparar, vas a añadir una cucharita de polvo para hornear. Continuando con los ingredientes, necesitaremos de 2 choclos de regular tamaño, media taza de agua, 3 cucharadas de azúcar y 50 gramos de pasas previamente hidratadas. Y ahora sí, vamos con la preparación. Paso número 1. En una licuadora vamos a agregar el choclo desgranado. También agregaremos la media taza de agua y procederemos a licuar. El resto del choclo lo iremos agregando de poco en poco para que no se trabe la licuadora. Una vez que esté bien licuado, lo vaciaremos a un tazón. Luego añadiremos la harina y las 3 cucharadas de azúcar y lo mezclamos muy bien. También agregaremos las pasitas. Y ahora sí, vamos a la cocina. En una sartén agregaremos buena cantidad de aceite, lo suficiente para cubrir los panquequitos. Y cuando el aceite esté caliente, añadiremos la masita. En el momento en que los costados de los panquequitos se pongan doraditos, los volteamos con mucho cuidado. Retiramos nuestros panquequitos y continuamos friendo toda la masita. ¡Y tarán! Está delicioso, cats. En verdad, tienen que probarlo. Miren qué esponjositos y bonitos se ven estos panquequitos. Cats, lo puedes acompañar con una deliciosa taza de café o la bebida caliente de tu preferencia. Y esto es todo por el video de hoy, cats. Coméntame si te animarías a preparar estos deliciosos panquequitos de choclo. No olvides suscribirte, darle like y compartir para que seamos más gatos en la cocina. Y nos vemos en un próximo video.